Ar ei Komol Koloi bini kuno target kwrwi, ekta no target abo hwnkhe aam jonota sadharon borokno thokiwi vote pass wngwi o je sadharon batta mamani 20-25 hajar abo da manwi sara jibon thangwi thang manjano, aswk se bini target. BJP IPFT sorkar nok riha, nok to Navodaya to thwkpai ni snai tongha. Chwng rimo chini Jekel Molsom ni netritwe khe chini oroni chini chairman ni netritwe, vice chairman khud tongo na para o. Aboni no chwng rinai, village council phainai 3-4 mas ni pore khe village council declare rinai, aphu o pho oroni vice chairman rinai, aroni chairman rinai, aboni no khenai, chwng sorkar tongye buini hangtha o le chwng le thangya, buini uklogo le chwng rwphrekya. Chini mairang tongkho, mairang o se mai tongkho. Chwng buini loge le chwng rwphrek maya. Abo khe chini kok, chini elaka ni kok. Borok pass wngwi thangkha, bo jagani phainai aswk. Nwng central bai bo kunu jogajog kwrwi, state government bo kwrwi, Bharat borso ni kunu ekta state o bo nini sorkar kwrwi, bo jaga nahar phainai, Rajprasad ni aswk tora tongno, sara Tripura ni borokno charwnani kwrwi. Aboni bagwi no norok ta thokijakdi, ar ei Komol Koloi bini kuno target kwrwi, ekta no target abo hwnkhe aam jonota sadharon borokno thokiwi vote pass wngwi o je sadharon batta mamani 20-25 hajar abo da manwi sara jibon thangwi thang manjano, aswk se bini target. Thika, borokno thokiwi vote pass wng thangkhe batta to mannai bwle bo. Bini to kono kwrwi, agi Kok Tripura channel phunuk tongmani, abo bo ses. Srishti Network ni under o bo tei phunuk maliya. Tabuk sudu social media o kaisa channel tongo, aswkno bini kunu income source bo kwrwi. Tabuk je vote bachajak, Maharaja ni rang no use khainai, Maharaja no pura ses sorbosanto khe yakar rwnai. Gari gura everything ja nangmani Maharaja ni bai choli tongo. Bini sobse thaising chini Gobindo sama hai, bini jodi kok ni kok bo o jaga ni MDC wngwi thangkha, bini puila ni bini nukhungo se bo subungna naigra. Na chakri khai, na bakri khai, bihik bo khaiya, bo bo khaiya, bai khe cholina ba? Nijini pet palon nainai ble bo. Ang le tini sao ani 80 hajar beton, ang aboni pore bo VRS nai phano ordek beton manai. Ani nini MDC ni batta rokni proti ani kunu phano ani kok kwrwi. Aborokno moji manthung moji maya, tongmung na hwnkhe abo ang ani kormi rok sani bagwi rwnai hai. Ani kormi rokni bagwi chwng abo narwgwi khatwi narwk. Hwnkhe ei jagao chwng obono uansukdi, jati ha dophani bagwi sabo sacrifice khai. Ang le ani je tongmani ang sacrifice khai phai. Bole ani borokno thoki talangwi bini life no kaham khe tongnani abo se bo uansuk. Uansuk tani hor bai sal selai tongo o jaga. Haino bole norok ani kok buji da mankha. Bo khai nijini bagwi uansugwi phaio, ang khai ani bagwi je tongmani yakarwi borokni bagwi uansugwi phai. O jaga se chwng pherlai.